Okey rindu ngambil ngeyu lagi lalu ngatur dini penuduk diri empu. Okey udah duduk enggau diri diri sebilik. Ah, berapa minit lagi? Lapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Okey ngangau ke ipar kitai Pak Pastor besampi ke kitai dulu. Kitai udah betabi jari magang tadi reti nya kitai diatu nadai salah agi mengau pangan diri pelaba aku udah kusung-kusung start diatu nya ti sema bisi aaa betemu meh mengau pangan diri minta ampun enti nyama bisi aaa utai ti enda manah ngagai ati pangan diri aa nya aja pelaba aku musa aaa jaku aku ke penudi. Arap ka kita. Aram ke tau sampai Ha? Okay. Okay. Terus, satu dua. Terus, satu dua. Okay. Ngagai kami ari link tadi. Jadi sida ke padu jadi tuan rumah mengikut sida tadi ke tiba-tiba Orang manggil gawa Dia tasik kian ke. Lalu nak turun ke kuya ke. Oh, tasik. Dia kira ya setikus ya berapa bayar nya jangan dia turun ke kuya. Oh. Udah tasik. Ah, udah tasik. Oh, dah dah gawa mo, dah gawa. Nuan nanti ya. Jadi itu tiba sida setengah jam aku sekali. Masih ada tinggal tasik. Jadi nak nemu tu nadai amat. Laban ti enda nemu perintah saja lah. Ulih ga ti ku din. Lalu ku ngai ila meri selamat hari gawai ngagai kitai ba rumah tu. Aaa ngarap kitai sama gerai nyamai gayu guru chelap lembap nguan menua bulih utai dudi hari. Jadi pia mega aku ngai ila Meri lalau ngagai kitai ti nyadi pengabang tu datai ba rumah aun tu kitai enda nemu nama enda undang-undang ba ditu kitai ka mesti ka ngikut undang-undang orang ka kitai sama bejimat-jimat aaa jaga aaa pendiau diri maya ngirup lagi laban ukai kitai sama nemu nama iya begawai tu. Bisi mega iya utai ti semetik munyi ku sida ti ngasuh mabuk ti diri lalu ngasuh ngelu. Nyadi kitai nama iya enda alah sai. Kata diri kitai nyidok diri tauka mulai kediri kini au anang sampai nyau bachuk-achuk bentung-entung pangan diri. Amen. Nyadi mega aku ngagai bekat kitai bala kitai serumah kitai pengabang aku tu ngasai diri enggau orang sigi orang rancak ka enggau orang bejugit. Anang enti maya bejugit agi anang bebai insap lah tap dia. Eh kami nuchul orang. Ku ti aku kena tuchul orang eh enda ringat aku. Eh enda pedih enda tuchul insap. Asai sengat dai tebu. Bemayar ko tetangga. Au enda bejimat kita. Arap kitai begulai sejalai meruan enggau sida da rumah ri panjai ditu. Nyadi enda pengujung ke jaku aku meri selamat ari gawai mega eh ngagai kitai ba rumah tu. Nya aja terima kasih.